Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ хайлавсемпе авторсем паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Ене Мускав ҫыравҫисем килсе ҫитрӗҫ. Христиансем Раҫҫей тӗне кӗнине уявлаҫҫӗ. Мӑсӑльмансемшӗн паян Ураза байрам. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнчи тата чӑвашсен историйӗ. Шупашкарта ҫӗнӗ фильм ӳкерме пуҫласшӑн. Кӑҫал аслӑ шкулсенчен тата училище-техникумран 18 пине яхӑн ҫамрӑк вӗренсе тухнӑ. Вӗсем ӗҫ тупнӑ-и? Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫӗршыв ертӳҫипе Владимир Путинпа тӗл пулнӑ май мӗнле ыйтусем хускатни пирки каласа пачӗ. Республика бюджетне шайлаштарма 800 миллион тенке яхӑн ҫитмест. Укҫа-тенке федераци бюджетӗнчен саплаштарма ыйтнӑ. Унсӑр пуҫне онкологи диспансерӗн хирурги комплексне ҫӗклеме, тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерме тата трактор заводне аталантарма пулӑшу ыйтнӑ. Федераци хыснинче укҫа-тенкӗ ҫитменнипе Шупашкар тата Чӑваш Республикин юбилейӗпе ҫыхӑннӑ объектсемпе мероприятисене чарса лартасшӑн. Михаил Игнатьев министрсене лару-тӑрӑва пӗрмай тишкермеллине, май пулсанах ӗҫлеме пуҫламаллине каларӗ. Пӗрремӗш ҫур ҫулти инвестици проекчӗсем валли тӗрлӗ тытӑмри хыснаран 5 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Пурӗ 94 объект, вӗсенчен хӗрӗхӗшӗ иртнӗ ҫултан куҫнӑ. Кӑҫал 12 ача сачӗ, 20 ФАП, ултӑ спорт объекчӗ тума палӑртнӑ. Филармони, пукане, оперӑпа балет театрӗсенче юсав ӗҫӗсем кая юлса пыраҫҫӗ. Анчах ку укҫа-тенкӗ ҫуккипе ҫыхӑнман. Сезон вӗҫлениччен кӗтнӗ ҫӑвӗпе мӗн палӑртнине туса пӗтерӗҫ. Ял шкулӗсенчи 20 спортзалта паян юсав пырать. Тепӗр 13 валли бюджетран хушма укҫа илесшӗн. Ку ытти регионсем усӑ курман пай. Тинех электроэнергетика енӗпе сертификаци центрне тума пуҫлӗҫ. Ҫак тӗллевпе 100 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев ку тытӑмра тӑрӑшакан предприятисене явӑҫтарма сӗнчӗ. Унсӑрӑн ӗҫ вӑраха кайма пултарать. Центр вара ҫав тери кирлӗ. Республикӑра 22 аслӑ шкултан тата 33 вӑтам професси паракан заведенирен 18 пине яхӑн хӗрпе каччӑ вӗренсе тухнӑ. Ҫамрӑк специалистсем паян ӗҫе вырнаҫаяҫҫӗ-и? Кун пирки вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов каласа пачӗ. Паян ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта 15 пин ваканси, 4 пин ҫын ӗҫ шырать. Ытларах ҫӗвӗҫсем, слесарьсем ҫитмеҫҫӗ. Бюджет организацийӗсене вара медицина сестрисем, воспитательсем кирлӗ. Ларура ӗҫ рынокӗнче кирлӗ специалистсене хатӗрлесси пирки калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, паян управлени экономикине алла илнӗ 800 ҫын кирлӗ. Аслӑ шкулсем вара 3 пин ытла ытларах вӗрентсе кӑларнӑ. Министр пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларахӑшӗ хӑй шучӗпе вӗреннӗ. Вӗсем иккӗмӗш аслӑ пӗлӳ илекенсем. Диплом илнисенчен 67 проценчӗ ӗҫ тупнӑ, пӗр проценчӗ пӗлӗвне малалла тӑсать, тепӗр 14 проценчӗ ҫара каять. Владимир Иванов юлашки ҫулсенче специалистсене тӗллевлӗ хатӗрлессипе ҫине тӑрса ӗҫленине пӗлтерчӗ. Калӑпӑр, педагогика институтӗнче халӗ студентсен 15 процентне ҫак мелпе йышӑнаҫҫӗ, тепӗр ҫул 25 процент пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Антон Вовк. Республикӑра 20 пине яхӑн гектар ҫинче тыр-пул ҫапса кӗртнӗ. Пӗр гектартан ҫирӗме яхӑн. Ку пӗлтӗрхи чухлех. Хуҫалӑхсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ хальлӗхе вырма пуҫламан. Хирсенче комбайн ӗҫлет. Ку мӗнпур техникӑн ҫурри. Ял хуҫалӑх министерствин коллегийӗн Ҫӗрпӳ районӗнче иртнӗ ларӑвӗнче те вырма ӗҫӗсем пирки калаҫрӗҫ. Специалистсем ҫӗнӗ йышши техникӑна хак панӑ май тухӑҫа ӳстермелли майсене тишкерчӗҫ. Ҫут ҫанталӑка ҫеҫ шанмалла мар. Элитлӑ вӑрлӑх акмалла, технологие ҫирӗп пӑхӑнмалла, пӗтӗмлетрӗҫ вӗсем. Элитлӑ вӑрлӑхсем пирӗн тӑрӑхра мӗнле тухӑҫ панине ҫак хирсенче хак пама пулать. Республикӑри ял хуҫалӑх ертӳҫисене, район администрацийӗн пуҫлӑхӗсене Ҫӗрпӳ районӗнчи хире тӗслӗх вырӑнне хурса паллаштарчӗҫ. Кунта паха та пысӑк тупӑш паракан ҫӗнӗ йышши ял хуҫалӑх культурисене ҫитӗнтереҫҫӗ. Республикӑра элитлӑ вӑрлӑх акакан ял хуҫалӑх предприятийӗсен шучӗ ӳссех пырать. Аграрисене ҫӗнӗ йышши сортсем те сӗнсе пӑхрӗҫ. Ҫӗрпӳсем кӑҫал Виза ятлӑ ҫӗрулми лартса пӑхнӑ. Тухӑҫ куҫ умӗнче. Ҫумӑр ҫуман ҫӗр ҫинче те иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн йышӗ пур. Вӑл шултӑра тата тутипе те ӑна пысӑк хак панӑ. Республикипе вара пӗтӗмлетӳсем тума иртерех-ха. Типӗ ҫанталӑк тӑнӑран ҫӗр ҫурӑлкалать. Ҫулла ял хуҫалӑх культурисем ҫителӗклӗ нӳрӗ килеймен. Тырӑ ҫапма пуҫланӑ ӗнтӗ, анчах та тупӑш никам кӑмӑлне те тивӗҫтермест. Хирсенче ял хуҫалӑх культурисене валли нӳрӗк ҫителӗксӗр. Но ҫав вӑхӑтрах эп каласшӑн, вырмаҫӑсем пуҫланчӗҫ, пӗтӗм ял хуҫалӑх районӗсем, пӗтӗм ял хуҫалӑх ертӳҫисем, специалисчӗсем хатӗрленӗҫ вырмаҫӑсене йӗркеллӗ ирттермешкӗн и ҫухатусӑр. Комбайнсем ҫӗннисене илнӗ. Паянхи ҫӗн комбайнсем, ӗлӗкхи пек СК-5 Нива комбайнсемпе таштарсан вӗсем лайӑхрах. Унсӑр пуҫне ҫӗрулми пуссисене эпир тӗрӗслетпӗр. Паянхи куна мӗн тумаллисене. Кам яваплӑха туйса тунӑ, вӗсен агротехникӑна пӑхӑнса ӗҫленипе тухӑҫӗсем те начар мар. Ҫак хирте вара кӗрхи акана хатӗрленеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ертӳҫисем ҫӗнӗ йышши агрегат мӗнле ӗҫленине сӑнарӗҫ. Пысӑк хӑватлӑ техникӑна хуҫалӑхра нумаях пулмасть ҫеҫ туяннӑ. Ахаль сухапа танлаштарсан Чехире туса кӑларнӑ техника ҫӗре 20 сантиметр тарӑнӑш кӑпкалатать. Ҫапах та аграрисемшӗн татса памалли ыйту чылай-ха. Хӑш-пӗр муниципалитетра мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ чакнӑ. Гипермаркетсенче чӑваш продукцине пачах тупма ҫук е вӑл ытла та сахал. Чӑваш апат-ҫимӗҫӗ пысӑк лавккасене ҫитиччен малтан кӳршӗ региона каять. Унтан тин ӑна гипермаркет центрӗ ҫинче курма пулать. Ларура тыр-пулӑн чи пӗчӗк хакне те палӑртрӗҫ. Пӗр тонна виҫҫӗмӗш класлӑ тулӑ 6750 тенкӗ, тӑваттӑмӗш класлӑ тулӑ 6450 тенкӗ. Ыраш 5100 тенкӗпе танлашать. Пӗр кило тырӑ вӑл чи йӳнни ултӑ тенкӗ 75 пус. Ку вӑл чи йӳнни. Пӗлтӗрхипе илсен эпӗр чи йӳнни хакне туса хунӑ виҫҫӗмӗш класс тулӑна ултӑ тенкӗ 50 пус. Анчах та пулсан вӑтамран хакӗ продовольств фондран илнӗ хакӗ ултӑ тенкӗ 90 пус. Ҫавӑнпа та кунта калама юрамасть, что ҫакӑн пек хак пулать тесе шутлап, что хаксем унран пысӑкрах пулаҫ. Ҫавӑнпа та тухӑҫӗ те, тупӑшӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсен нумайрах пулать. Ларӑва пӗтӗмлетнӗ май ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем вырма ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫлеме тата тыр-пула тухӑҫлӑ пухса кӗртме сунчӗҫ. Паян православи тӗнне ӗненекенсем Раҫҫей патшалӑхӗ христиан тӗнне йышӑннине паллӑ тӑваҫҫӗ. Чиркӳсенче уяв службисем иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех мӑсӑльмансем те пысӑк уяв Ураза байрам. Вӑл Рамадан уйӑхӗ хыҫҫӑн килет. Ҫав кун ырӑ ӗҫсем ҫеҫ тума юрать. Тӑванӗсене, пӗлӗшӗсене пулӑшмалла. Ыйткалакансене апат-ҫимӗҫ, тумтир е укҫа-тенкӗ парсан сӑвап пулӗ. Ураса пуҫланиччен кил-ҫуртра тирпейлемелле, тӗрлӗ парнесем туянмалла. Ыйтса ҫӳрекенсем валли укҫа чылай маларах хатӗрлеҫҫӗ. Кил хуҫи мӑшӑрӗсем техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ янтӑлаҫҫӗ. Килте тутлӑ шӑршӑ пулмалла теҫҫӗ. Сӗтел ҫинчи пӗлтерӗшлӗ ҫимӗҫсем, сурӑх какай тата пылак ҫимӗҫ шутланать. Мӑсӑльмансем ҫав кун ид намаз кӗллине пухӑнаҫҫӗ. Арҫынсем мечетре, хӗрарӑмсем килте кӗлӗ вулаҫҫӗ. Предшествующий праздник. Шупашкара Мускавран килекен пуйӑс пассажирсене паян ҫул ҫинче кичем пулмарӗ ахӑртнех. Вӗсемпе пӗрле тӗп хулари ҫыравҫӑсен делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Пассажирсем хушшинче паллӑ авторсем. Ҫул ҫинче пулсан та ҫыравҫӑсем вӑхӑта сая яман. Пуйӑс ураписем шакканӑ май пуҫа тӗрлӗ шухӑш пырса кӗрет. Вӗсене ҫӗрӗпе хут ҫине куҫартӑмӑр, тет фантастикӑлла хайлавсем ҫыракан Иван Белогорохов. Писательсем хӑйсен пурнӑҫӗнчи тата хайлавӗсенчи историсемпе ытти пассажирсене те паллаштарнӑ. Интернационаллӑ ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗн председателӗ Валерий Петровский пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем ҫӗрӗпе куҫ хупмасӑр канашланӑ, тӗрлӗ тӑрӑхри ӗҫтешӗсемпе ҫыхӑнусем йӗркелемелли пирки калаҫнӑ. Шӑпах ҫак тӗллевпе Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ. Калем ӑстисем кашни ҫул хуларан хулана куҫса хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ, тӗрлӗ регионти культура тата туслӑх ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Тӗрлӗ шайри тӳре-шара канмалли кунсенче спорт ӑмӑртӑвӗсенче вӑй виҫрӗ. Футбол, волейбол, эстафета, вӗрен туртасси, ишесси. Министрсемпе ял район пуҫлӑхӗсем спортӑн тӗрлӗ енӗпе вӑй виҫрӗҫ. Шӑматкун республикӑра сывлӑх кунӗ иртрӗ. Стадионсемпе бассейнсем, тренажер залӗсем ҫак кун тӳлевсӗрех йышӑнчӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те Ҫӗрпӳ районӗнчи Катекри уҫланкӑра спорт вӑййисене пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спартакиадӑна уҫнӑ май министрсемпе район тата ял ертӳҫисене ҫак кун ҫеҫ мар, яланах спортпа туслӑ пулма сунчӗ. Патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Спорт кӗлеткине ҫирӗплетме, ӑс-тӑна кантарма пулӑшать. Кӑҫалхи спартакиадӑн ҫӗнӗ йӗрки тӑрӑх ГТО нормативӗсене памалла. Паллах ӗнтӗ вӑл ҫамрӑксен вӑл тата нормативсене хатӗрленмесӗр вӗсене тытса ӗлкӗрме май килмен. Вот эпир те хамӑр енчен Совет муниципальных образований Чӑваш Республикинче чи малтан ял поселени пуҫлӑхӗсене Хӗрлӗ Чутайра пин пулса иртнӗ питӗ пысӑк спорт уявӗ, главасен кунӗ ӗнтӗ, День местного самоуправления. Вот унта эпир 250 ял поселени пуҫлӑхӗсем ҫак норм, ГТО нормисене ӑнӑҫлӑн пурнӑҫларӗҫ. Паян вара кунта эпир куратпӑр район администрацийӗ, министрсем тата ытти те пурте ҫакӑнта ҫак нормативсене панин те, паллах ӗнтӗ, вӑл тоже. эпир шутлапӑр питӗ пӗлтерӗшлӗ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗ хӗллехи спартакиадӑра мала тухнӑ. Ҫуллахи вӑйӑсенче те хастар вӗсем. Мини-футбол, вӗрен туртасси, эстафета ӑмӑртусем тӗрлӗ енлӗ. Ҫанталӑк ӑшах пулмасан та министрсемпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсем ишев тупӑшӑвне кун йӗркинчен кӑлармарӗҫ. Эпир Етӗрне районӗнчен питӗ вӑйлӑ командӑпа килтӗмӗр. Мӗн тӗрлӗ паянхи спартакиадӑра мӗн тӗрлӗ спорт вӑййисем пулаҫҫӗ, пуринче те хутшӑнатпӑр. Умӗн те хамӑр хулара, хамӑр районта пирӗн ФСК пулнӑ майӑн регулярно ҫӳретпӗр. Администраци работник Етӗрне халӑхӗ кӑна мар, администраци работникӗсем те эп хам та хӑш-пӗр чухне вӑхӑт пур чухне обед вӑхӑтӗнче кайса килетӗп. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗнӗ Катек ялӗ ҫумӗнчи лапамра кунӗпех сывлӑх уявӗн шӑв-шавӗ тӑчӗ. Ӑмӑртусене, паллах, Чӑваш Енри пур ҫынна та физкультурӑпа туслӑ пулмашкӑн йӗркеленӗ. Министрсем, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх ӗҫченӗсем тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Хорошо, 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 хорошо. Еще разок. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Тепӗр 5 ҫултан Чӑваш Республикин тӗп хули Шупашкар 550 ҫул тултарать. Ҫак уяв тӗлне «Сувар рождения легенды» кино ӳкерме шут тытнӑ. Халӗ кинора ӳкерекенӗсем артистсене пуҫтараҫҫӗ. Кастингра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кастинга 100 ҫын ытла хутшӑнать. Вӗсем кунта хӑйсене экран ҫине курас тӗллевпе ҫеҫ килмен. Кашни пӗр шухӑш ҫывӑх. Чӑваш халӑхӗн историне ҫамрӑксене кӑтартмалла, ытти ӑрусем валли тӑван халӑх пурнӑҫне йӑли-йӗркине ӳкерсе хӑвармалла. Суварсем ҫинчен кино лартаҫҫӗ тенине илтсен питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ, килсе курас килчӗ. Мӗнле йӗркепе ирттереҫҫӗ, камсем ирттереҫҫӗ, ҫав ҫынсене курас килчӗ, итлес килчӗ вӗсем мӗн калаҫаҫҫӗ. Эпир килтӗмӗр юлташсемпе, эпир хамӑр та питӗ кӑсӑкланатпӑр Сувар культурипе хамӑр та ҫав культурӑпа пурӑнатпӑр, ҫавӑнпа та эпӗ паян ҫакӑнта килмесӗр юлас мар терӗм. Картина сценарине эксперимент театр лаборатори ертӳҫи Юрий Тясин хатӗрлет. Ҫак ӗҫе вӑл тепӗр ҫур ҫултан вӗҫлеме палӑртать. Сюжет Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнче пулса иртет. Чӑваш этносӗ йӗркеленӗ вӑхӑта сӑнлӗҫ. Тӗп роле вылякансене сӑн-пите кура ҫеҫ суйламӗҫ. Роле ӑнланса выляса кӑтартма пӗлнине тата тӑван историпе чӗлхене юратнине шута илӗҫ. «Сувар. Рождение легенды» фильма тепӗр уйӑхран ӳкерме пуҫлӗҫ. Малтанлӑха вӑл вырӑсла пулӗ, кайран вара чӑвашла куҫарӗҫ. Нина Курупаткина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.